Room Coffee, Room Coffee tehꞈ yoˬ. Teˇ nyi teˇ shaw teˇ shaw dawˬ tuˬ ve yoˬ. Room Coffee tehꞈ yoˬ, Room Coffee. 36 ceuˬ pawˆ taˍ ve Room Coffee meh ve, naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve le. Teˇ tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ sha naˍ ve teˇ, awˬ caˆ awˬ ma naˍ teˇ hkeh jaˇ ve, mehˆ shiˍ naˍ teˇ kaꞈ hkeh ve mehˆ shiˍ naˍ, teˇ buiˇ mehˆ shiˍ naˍ ve hk'aw maˇ jaˇ yoˬ. Ngaˬ k'o daꞈ ve caˇ tuˬ maˇ caˇ leh, hk'aw laˇ shaꞈ nyi ve, nyi cha shaˉ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mehˆ shiˍ teˇ hpaˍ luˬ ve jaˇ ve yoˬ. Htaꞈ pa taw daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Caˇ ve, nyi hk'aˇ suh jaˇ ve dawˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chi hk'e teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ naw mehˆ k'ai lawˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve, awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ ve, kanˉ te g'a jaˇ ve, Room Coffee chi dawˬ. 36 ceuˬ pawˆ taˍ ve, jawˇmawˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ pawˆ taˍ ve, paw liꞈ meh liꞈ caˇ tuˬ ve, jawˇmawˇ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui g'a caˇ ve, awˬ g'uˇ yaˇ kaꞈ g'a caˇ ve, cawˬ G'uiˬsha awˬ bon pa taw yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le, chi maˇ sha ve, aꞈ kawˆ naˍ ve, aꞈ sheˍ ve, awˬ caˆ awˬ ma naˍ ve teˇ hpaˍ le, sha naˍ ve teˇ hpaˍ, kanˉ te hkui kanˉ te hkui ve chaw teˇ hpaˍ dawˬ cawˇ ve yoˬ. Chi teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ k'o hk'e shaˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ htiˆ ve shehˆ lawˬ baꞈ ceh ve le, 10 htiˆ cawˬ ve awˬ hk'aw 10 htiˆ cawˬ, teˇ hk'awꞈ k'oˍ ve shehˆ lawˬ baꞈ ceh a ve yoˬ.